fell-awen, dɣa aql-aɣ dagi di Mɛatqa, dɣa d tafaska iwumi xeddmen yal aseggas, dɣa ilindi i tt-bdan, dɣa première édition. Ass-agi aql-aɣ di Mɛatqa, dɣa d ayen ad twalim, d tiqendyar icebḥen, iwennan, i xedment ifassen tiqbayliyin. Dɣa mebla ma yella nerna-d awal, dɣa xaṭer ass-agi d tizrigt tis snat, dɣa ad twalim, dɣa aql-aɣ akked yiwet, dɣa ma nesteqsa-tt ilindi. Azul a Massa, dɣa ad kem-nesteqsi ma ulac uɣilif, dɣa acu ara d-tiniḍ di tfaska-agi? Tfaska-agi, aql-aɣ niwi-d ɣur-neɣ taɣebbaḍt, taɣebbaḍt ad taru, ad nseqdec tasarut-nni. Wigi dɣa d ifassen-im akkenni, d ifassen-im i xeddmen? D ifassen-iw i xeddmen bessif. Nerna nxeddem kulci ṭerwal, ṭerwal, au moins ça, Iwaḍiyen. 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 Xaṭer kul amkan, kul tamḍiqt tesɛa ayen. Wagi d abruki ufus. Wagi xedmeɣ s tegni. S ufus. S ufus. S tegni. C'est artisanal. Wagi daɣen s tegni daɣen, tagi qqaren-as timḥerra. Ansa? Akken teččur syagi, teččur syagi, teččur. Suref-iyi, tagi mačči d tin ixedment aṭas n teslatin. Tislatin. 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 Dɣa bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ ma yella d ajdid akka i d-tewwiḍ akka-agi, meḥsub i d-terniḍ seg ilindi ar aseggas-a. Ajdid, mel-aɣ kan ajdid akka-agi dɣa lɣaci ad ẓren. Hada, wa tagi, ana tagi d tajdid. Tagi d axeddim ajdid. Tagi jamais walaɣ s akka-agi, Allah ibarek. Wenneɛ mliḥ, mliḥ. Dɣa kra n win i d-yettwalin, anda walit. Nerna niwi-d amendil. Nerna niwi-d lfuḍa, tagi d taqendurt teqrurt. Taqendurt teqrurt d ta. Dɣa ad tettwalim, dɣa tafaska tettkemmil, mazal azekka, mazal sel azekka. D abrudi, tagi d abrudi, tagi d abrudi, après tagi d taqendurt. Tagi nexdem-itt d abrudi tani, tagi d taqendurt n jidda, tagi d abrudi, tagi d taqendurt n ciṭṭarwal, tagi d abrudi. Tagi d abrudi n Newton. Dɣa akka d ajdid, d ayen yellan d amaynut. Akka. Akken ad daɣen nesnulfa-d daɣen tigihin ad ɣ-qqun daɣen. Daɣ akka i d-tani. Tajdidt. Deg tefsut taberkant. Dagi tafsut. Daɣ akka daɣen. Suref-iyi kan, dɣa imi dɣa d tendra din ad d-ileḥḥun. D timeɣriwin ad d-ileḥḥun akkenni. Acu ad txedmeḍ, yeɛni, i teslit? D acu à peu près ad s-tefkeḍ, meḥsub, iwennan, meḥsub, i teslit? Aql-aɣ d anebdu ad d-ileḥḥun, d timeɣriwin. I teslit ad s-nexdem taqendurt tamellalt. Ad s-nexdem amendil azeggaɣ, swis ad teddu ɣer lfuḍa tamellalt. Swis ad teddu. Ma la tt-id teddu s-is. Ma d ad ḥna teqqen yis, am akken qqaren akken tura, yennulfa-d deg wayen akka d-yennulfan akka ad teddu yis. Ad teqqen lḥenni yis tqendurt-nni tamellalt akked umendil-nni. Ad tt-id-tezwar akka, teqqen lḥenni yis, amendil azeggaɣ. Lfuḍa daɣen d tamellalt kif kif. Lebda d tagi i nessexdam i teslit. Dɣa, ayen at uṭṭun n tilifun, toujours ma d winna, ala nesɛa-t. Ah, d winna. D winna, ncallah, ad ig Rebbi ad tessiwlem. Ncallah. Awi-d ukan, lemɛawna, ncallah, lemɛawna i kemm, u yernu aql-aken d tajaddit, ala tettɛawanem, axaṭer aql-aken teṭṭfem di leɛwayed-nneɣ. A Massa, dɣa acu ara tiniḍ i ukad akka i d-iheggan leqdic-agi, imi dɣa fkan-awen tagnit, dɣa tewwim-d akk ayagi i txeddmem. Acu ara sen-tiniḍ dɣa? D acu ara sen-iniɣ? Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kul yiwen s yisem-is. Seg wih iqedcen, seg wih d-iɛerḍen, seg wih ibedden ɣur-neɣ. Ur neǧǧin ara, ama s wawal, mi akka teḥwaǧem aql-aneɣ dagi ur tettaggadem ara. Ama d wih ilḥan fell-aneɣ, tani leḥḥun fell-aneɣ, ttnadin deg fell-aneɣ. Am ikah daɣen, ad d-nini, i d-iddan akk yid-neɣ, qqaren-aneɣ-d ur ttxufut ara, aql-aneɣ dagi ur ttaggadet ara, agram ur ken-tḥeṣṣa. Acu ara tiniḍ i teqbayliyin neɣ i tikkad-agi yettɣimin deg uxxam, imi dɣa amdan yezmer ad yeffeɣ, ad yexdem, ad d-yawi aɣrum am urgaz, acu ara s-tiniḍ? Acu ara s-tiniɣ i teqbayliyin? Ad s-tiniɣ, Ur ilaq ara ad tugademt, ur ilaq ara ad terremt aḍar ar deffir, axaṭer parce que wagi d axeddim nkent, d axeddim tesnulfumt s ifassen-nkent, ur tettsetḥimt ara ad trefdemt iqerray-nkent, u ad tɛawnemt irgazen-nsent. Tagi yella umqam, ur tettsetḥimt ara ad teffɣemt, ad tkemmlemt ad teffɣemt. Mačči ad tili yiwet tettxaḍ deg uxxam, ad tceggeɛ taxeggaḍt-is i yiwet. Xaṭi, ilaq nettat ad d-yawi taxeggaḍt-is, ad tt-tceggeɛ yiwet. Ilaq nettat ad d-yesken axeddim-is. Tanemmirt a Massa. Awal n taggara, acu ma yella wacu ad d-tiniḍ? Awal n taggara, zemreɣ ad d-iniɣ ad sellmeɣ ɣef warraw-inu, ad rnuɣ ad sellmeɣ ɣef urgaz-iw, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. I kečč i d iyi-yeǧǧan ad xedmeɣ axeddim-agi, au moins yefreḥ s yis-i, s wayen xeddmeɣ. Ad sellmeɣ akk ɣef ilewsan-iw, ad rnuɣ ad sellmeɣ akk ɣef imawlan-iw. Massa, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Yessahel Ṛebbi.